Ke iqembu elidlala ku DStv Premiership iMarumo Gallants lona ke oyisikhulumeli ke esaleli qembu yena ke uRafas Matsena uthi lona ke ongumdlali wabo yena ke uNdaba ithethwa Ndlondlo lo mdlali ke uzohlala kulona ke iqembu ke leli ke lemlayo iMarumo Gallants. Uthi ke lo mdlali akaze ke kwenzeka ukuthi afune ke iqembu ke leKaizer Chiefs kanye ke neqembu ke leli ke lamaZulu, kanti ke uthi yonke ke leyo mibiko leyo imbiko nje benziwa abantu ke bezindaba, kodwa ke umdlali ke loyo uzohlala ke kwiMarumo Gallants. Uphinde ke futhi washo ukuthi ke basazomemezela ke abadlali ke abazoshiya kwiMarumo Gallants nabadlali ke abazojoina lona ke iqembu ke leli ke leMarumo Gallants. Ndaba ithethwa o rekisa ke di-journalist